posachedwapa tikupasirani mbiri yonse ya amene wasankhidwa kukhala papa watsopano amene akumuti Pope Leo 1955. Motero kuti pamene akusankhidwa kukhala papa ali ndi zaka 69. Bambo ake apapa Leo 14 wasankha dzina lakuti yakhala Leo 14. Bambo wake wa Papa Leo 14 anachokera ku Faransa ndipo anali wolankhula Chifrenchi ndipo dzina lawo anali Louis Marius Prevost ndipo mai yao apapa Leo 14 anali Achitaliana ndipo dzina lao anali Mildred Martinez. Bambo apapa Leo 14 anali kugwira ntchito ku Amene ndipo makamaka aja amene amagwira nyanja madzi ndipo anamenya nawo nkhondo yachiwiri World War II ndiponso anagwiranso ntchito ngati woyendesa sukulu. Apapa Leo 14 analowa chipani cha ma Augustinians ndipo anakachita maphunziro awo a seminary yaing'ono ya Augustine mchaka cha 1973. Kumeneko anakatenga bachelor's degree in science and mathematics. Kenaka apapa Leo 14 anachita malumbiro awo oyamba muchipani cha ma Augustinians mu September 1978 ndipo malumbiro awo otsiriza anachita mu August 1981. Kutsatira yapo anapanga degree yao ya master's degree ku Catholic Theological Union ku Chicago. Usembe. Papa Leo 14 amene maminutes apitawo anali Cardinal Robert Prevost anazozedwa unsembe ku Roma pa 19 Juni 1982 ndipo kuja anaphunzira canon law za malamulo atazozedwa usembe 1984 ndipo kenaka mu 1987 anakhala doctor wa canon law kuchokera ku Pontifical College of St. Thomas Aquinas ku Roma. Papa Leo 14 anatumizidwa ku Peru ngati missionary mchaka cha 1985 ndipo mchaka cha 1988 Papa Leo 14 kawi zonse wa mchipani cha ma Augustiniani anathandizira ku phunzitsa ku seminary
amaphunzitsa canon law ku seminary ya diocese uko ku Peru. Kenaka episcopo kumeneko anamusankha kukhala mulangizi wake ma College of Consultors amatero. Papa Leo 14 mchaka cha 1998 anasankhidwa kukhala provincial wa ma Augustinians ku Chicago, ndipo anabwerera kuchoka ku Peru kubwerera ku United States of America. Ndipo pa 8 March 1999 anatenga udindo wake ngati provincial wa ma Augustinians. Ma Augustinians awa ndi chipani chimene chimatsatira Augustino woyera wa ku Hippo. Ndipo kupitirira yapo mu 2001 Papa Leo 14 yu amene ali Robert Prevost anasankhidwa kukhala wamkulu woyang'anira chipani chonse cha ma Augustinians 2001. Ndipo anakhala zaka 6 akulamulira. Kenaka atamaliza anasankhidwanso kachiwiri kukhalanso wamkulu woyang'anira ma Augustinians. Pa 3 November 2014 Papa Francis marehemu anamusankha Robert Prevost ngati okayang'anira diocese kumene kunalibe bishop ya ku Chiclayo. Kenaka anazozedwa komweko kukhala episcopi wa diocese ya Chiclayo. Ndipo pa 12 December 2014 ku St. Mary's Cathedral anazozedwa kukhala bishop. Pa 26 September 2015 anatenga udindo wake wokhala bishop. Pa July 13 2019 Prevost anasankhidwa kukhala mugulu la ofesi limene limayang'anira ansembe ku Roma. Ndipo pa 21 November 2020 Papa Francis anamusankha kukhala membala wa bungwe limene limayang'anira mabishopi. Papa watsopanoyu wakhala ndi maudindo osiyanasiyana mu mpingo ku dziko la Peru, ku America, United States of America, ndiponso ku Vatican uko anakhalanso ndi maudindo osiyanasiyana. Maka udindo uja wa ofesi yoyang'anira ma bishopi. Ndipo pa 6 February 2025 Papa Francisco anamukweza Prevost amene lero ndi Papa Leo 14 kukhala
cardinal ndipo diocese podi ma cardinal samakhala ndi ma diocese imene anampasa ngati dzina chabe inali Diocese of Albano. Mbiri ikunena kuti Prevost anthu amamuganizira ndithu kuti atha kukhala candidate wa Papa Francisco atamwalira, chifukwa cha experience yake komanso kagwiridwe kake ka ntchito makamaka ku ofesi yoyang'anira mabishopi. Ndipo Papa Leo 14 amene wasankhidwa leloyu pa 8 March 2025 ndi Papa woyamba kuchokera ku United States of America. Ndi Papa woyamba. Ife kuno ku Radio Maria Malawi tikumufunira Papa Leo 14 zabwino zonse, tikumufunira moyo wamphamvu wazozedwa adakali nyamata ndithu zaka 69, hayi si kuti ndi munthu wokalamba kwambiri. Tikumufunira moyo wathanzi, tikumufunira moyo wamphamvu. Idali Mbiri ya Pope Leo amene wasankhidwa kukhala papa mchaka chino cha 2025 kusatira kumwalira kwa Pope Francis amene anamwalira mawiki amene